Oro de delegate khai. Delegate khaiman nai le. Delegate khaima se success. Yang secretary. Bumung tamo swinai sa. Amit Jamatia. Amit. WhatsApp o rohorjak. Jokhon kokri WhatsApp o tongo, abo to nokni oro. Amit bai Amrit. Oh, chwng si. Khoroknwi Jamatia. Omo emni tini no media da. Nai mane hai sa kata Gospel Tripura channel. Sinot baksa printing o phano kaya mo. Sini khe amo sika. UBA. UBA. Hambai, belai belai khe. Hambai. Hwnkhe books rok nang ekta Bible. Dress rok. Hwnkhe books. Bible ma. Kokborok Bible kwtal nokharmani. Bo mothani dara rok khe? Dara. Chwng NLDC. NLDC ni na? New Life Disciple Church. New Life. Abo khe swmai kwcham bai swmai kwtal. King James Version ni. Tamo bumung jani? Ha? Ang de, ang Evangelist Utpal Debbarma. Ayang khe? Ang Evangelist Robi Charan Debbarma. Belai belai khe hambai. Bahai wngjakha program? Belai kheno kaham, chini bagwi nango. Omo kheno Kaitor lobjak thung, chwng Kaitorni samung khai tongma ba. Hwnkhe jotono koyo, jotono phaibai di tei bo chwng oro kom tong khe teibo khaimano Kaitorno lobna bagwi. Hwnkhe chwng miyani simino chwng omo khe khai tonglaio, Kaitorno chwng joto loblaiwi chini sajwk phaijak. Omo khe chwng twrwk twrwk, omo kheno chwng Kaitorni haphangni bagwi samung khai tonglai tei. Khe dara bahai advice twma rwna muchuk nai tongnai rokno. Obono ang je first Kokborok Gospel Musical Festival, khe belai kheno obo khatungmani kok. Khe je oro phainai rok borok bo haino khatung laijakno, hwnkhe obo haino puila se chengrama ba borok rok to phaibaikha. Hwnkhe obo hai kheno teibo phai tongo, hwnkhe khwna paithak ba. Hwnkhe belai kheno khatung laijakno chwng. Bwskang rogo. Bwskang rogo teibo, teibo kaham wngano. Hwnkhe audience no tamo koina muchuk? Audience no abono koina muchungo, bohok khe Kokborok Gospel Music Festival ba chwng joto je chini Kokborok no tei teibo Kokborok Gospel no tei chwng teibo kuchugo twlangnani bagwi borok no ang abono koina muchungo. Rwchapnai kwrwng kwrwng rok teibo tongo chini. Kokborok no koina muchungo borok bo phai teibo participate khai mano. Da ko hambai belai belai khe. Yang khe thaiphlo moso. Norokni de? Ba, hambai thaiphlo moso rok khaimani bagwi. Thaiphlo moso de aswkni bo? Khentroi rok tongna. Oh, do. Thaiphlo. Yang khe tiffin bread rok, tea rok. Fruit rok. Ba, khokle, khokle, khokle rok tong ble. Bhai, sok phaikha. Da ko, hambai. Mai sakha de? Sakha. Ole, ole, bwskang. Basai khe fruit rok bo mothani? Khumulwng mothani. Khumulwng motha. Tamo bumung jani basai? Ani bumung khe Purno Lokhi. Bahai wngjakha oro program? Program to kaham no. No, mane borok kisa kom. Kom wngkha ta first time na. Hwnkhe nai tongnai rokno bahai advice rwna muchung? Nai tongnai rokno bo ang kaham no advice rwna muchung. Bwskang sal rogo invite. Bwskang sal rogo teibo borok bangnani wngthung hwnwi ang. Kha khlai. Jotono invite khai ta? Jotono ang invite khlai. Do, apa? Hambai. Bachwi ni oro fruit rok nai phai mano ko. Kwbangma fruit rok. Oro kisa. Tamo mole idli de, bachwi? Idli. Ba, chini borok rok idli rok swnai rok mai khna. South rok se idli khna mani ba. Bwswk omo kaisa? Mo khe tinta oi 20 taka. Kwlai suk le tinta 20 taka. Tinta oi 20 taka. Bo mothani? Chwng khe Khumulwng mothani. Toma bumung hamjak khe mo bas? Toma mung, mung. Ani mung de? Ani mung khe Sobita Debbarma. Ang Khumulwng mothani no khoroksa member. Hwnkhe mo hwnkha khe chini tok, desi tok soup khlaimani mo khe. Desi tok ni. Omo desi tok ni. Belai belai khe. Hwnkhe tei tamo rok tong? Mosideng, awang bai mosideng. Awang 10 taka, tei bo mosideng. Alu mosideng na abo? Alu mosideng. Morok hwnkha khe to, morok khe to cha rok se. Cha rok. Oborok khe puri ni mui. Tiffin ta? Tiffin se. Mo hwnkha khe chini awang belep. Awang belep, obo hwnkhe chwng sombai khlaimani. Oh, sombai. Hwnkhe oro chini local ni wngkha ta na? Omo khe chini local ni hwnkha khe, mo hwnkha khe kwtwi bai swnamani chwng mo hwnkha khe. Dal bidal tong ta na? Dal bidal tong, oro bo tongo, mono hwno chwng awang bati. Chwng horni phap bai khe mukhunmani ta mo hwnkha khe. Chwng dal bidal to, dal bidal to khaikha, hai phano chwng kisa borok kongmani bagwi chwng aswk phalwi mani bagwi chwng manwi rok bebak no se chwng rosawi kubun jaga se phalna ma talang si. Chini kisa borok kongmani bagwi ta. Bahai wngjakha program rok? Program wngkha to sal thana ba tongthok wngkha, belai kheno kaham wngkha program rok. Khe naitongnai rokno chini takhuk rokno tongma koina muchuk invite mano. O, belai khe jora kaham, abo hai rok chwng manmani belai khe kwpal kaham, mo hai rok. Karon obo wngkha rwchapmungni panda se hwnkha ba, chini musical ni se hwnkha ba, belai kheno khwnatotok. Abo borok rok belai miss wngkha, chwngle belai khe kwpal kaham, o area o chwng tongmani bagwi, chwng khe belai khe kwpal kaham, o jaga o chwng obo hai rwchapmung khwnatotok rok chwng khwnai mankha, je phai rok khe belai khe kwpal hamya hinwi ang uansugo. Mo hai khwnatotok gan rok chwng boro aswk khwna, mobile bai khwnama bai bastob rwchapma belai phero, hwnkhe chwng khe kwpal kaham. Abono bwskang bisi rok khe takhuk rok bukhuk rok achugwi ta tongdi, joto phaibai di, abo hai rwchapmung khwnatotok rokno khwna paibai di, aswkno ang koimung lukurok. Hambai. Puri rok. Omo tamo jani pokora de? Pokora. Pokora na. Dal bora rok. Dara khe tamo sumo? Nini? Ang khe Amos. Amos. O local church na? Local ni, local ni. Da, belai belai khe hambai. Program rok bahai wngjakha? Gospel Kokborok Day, gospel music. First time hwnkhe, mane first time bai excited no. But as expected, borok kisa kom wngkha ta. Kom wngkha ta. Upcoming rok kisa asa ta borok bangna hinwi. Hwnkhe eko takhuk rokno tamo advice rwna muchuk nai tongnai rokno? Ang khe amo sana muchung ki phai attend khai phaidi. Experience wngdi, bai khe pailai, bai khe tongthoklai. Amo ta. Obo hai rok program belai nangmani na? Da kon hambai. Ko yang rok khe serwi tongwi ko. Hambai. Dap bo tongo. Bai khe tamo phalmani omo blanket. Blanket phalmani obo. Bo mothani? Ang chwng hwnkhe to Khumulwng Baptist Church. Khumulwng Baptist. Tamo mung khe? Ani mung khe to Maria. Maria. Chini khe mung iko sasama shopping mall ni se chwng khe. Hwnkhe nini oro khe kombol blanket bebak tong ta na? Bebak tong blanket. Ri phalmani ta. Hwnkhe bahai wngjakha program? Program to kaham no. Blanket rok phalpaimani ang. Hwnkhe bahai advice rwna muchuk nai tongnai rokno? Obo advice rwna muchungo joto lukurokno oro phaidi khwnabo program tongo. Program rok manjak phaidi, kwbangma chamung rok tongo, blanket rok tongo, nai phaidi. Obo hani advice. Da ko hambai, belai belai khe. Iko yang bo bo tongo loge o. Ani de, Gospel Tripura. Bahai, Gospel Tripura. Ya, aku sama. Oro kisa Gospel Tripura. Dara le bo mothani. Dogan sadi. Bo mothani sikomo? Biswabani ni. Biswabani ni na? To mung ta sikomo? Sanju Reang. Sanju. Oh, boi rok phal phaimani Bible rok na? Bible rok, ke T-shirt rok. T-shirt rok ta. Kokborok pa, omoni de ni khe swnajak bo na? Wngkha Kokborok Gospel Day ni T-shirt rok. Nangkhe twlangmani. Omo khe rwchapmung na? Songbook. Biswabani songbook. Number, number. 44. T-shirt rok le bwswk boro? Obo hwnkhe collar gwnang hwnkhe 300. Obo hai rok. Hwnkhe obo hai je collar gwnang hwnkhe 300. Omo khe o collar kwrwi hwnkhe 250, 250. Langliya. Swngcharni tongo, swngcharni tongmungno, sakni muchungmano yakarwi bini thani. Dakti phaidi Jisuni thani. Belai kwrwi no. Belai, belai kaham. God bless. Musician rok joto bang. Yang si. Nadi, bai, sa. Bai, belai, belai khe. Bai, sa, bai, bai. Joto. Chwrai rok no thungra no. Sa. Ko sir, hambai. Sir, bai. Belai belai khe hambai. Norokni bisingtwi belai nugwi tongmani bagwi. Net hamya ro. Ya, haino ta problem kisa. Ready? Bag rok tongthung se. Bwskango nini sairok bai de sabo yang malai rio. Nini logi borok se malai tongo, aphuru kok sate sate porichoi wngkha ta. Ei, wngkono. Pura de na borok malai. Nini bai sama rok sak lai gra kisa. De, line ba sok de. Ang sagar kisa do. Ha? Kisa kisa. Yang, yang khe thondi. Mui rok bo belai thogo khe miyang simi no. Tamo, tamo mui, sir? Mui tongo, mangso tongo, a tongo, dal tongo, laura tongo. Oh. Bo mothani khamu? Ha? Bo mothani sikhamu? Chwng Khudamara mothani. Khudamara mothani na? Belai, belai no hambai, bene khlainai songnai rokno bo. Mui rok belai kothok kothok masang bagwi. Dam kha, hambai. Sir ni bung tamo sungmo? Ha? Tamo mung singmo? Ani de Jyotish Debbarma. Da belai belai khe hambai. Yang table kuri kha. Tamo motha singmo? Dara saroni? Motor. Chwng hachuk hapa. Kha kwtal motha chini. Bahai wngjakha program? Kaham no wngkha. Abono taklai poila ba chengmani. Da, ako hambai. Borok kwrwi bo ma tongnai, tongwi bo ma tongnai. Chini musician mai sai tongkha. Bahai dara mai mui tongkha de. Mai saya ku sabai sak bai de apo sabai. Belai. Michael, Michael. Oh, Michael. Pastor, omo actually textbook se do, leadership ni bagwi. Sir, rosai tongmai. Sir, mai thokha de, mai mui, bahai kha. Mai thokha, mai thokha. Ang abai chao, belai no thokha. Very good. Da, to, hambai. Hambai. Rwliya. Mai mui bahai jakha. Sir. Nangkha kothok khe sungha, o jaga sungnai rok da. Oh, na. Chini Gospel Music Festival chini jara mami sungnai rok, aswk khe kothok khe sungkha. Belai khe kothok, ang khe se ma sasinai hai se, bwsa sana kok kwrwi se de. Se ma sasinai. Sagra. Ta, toma mui rok bo. Tini khe. Tei labra bo tongo. Labra bo aswk khe dala mislo khe sungjak. Hai thung motor bai, motor sasi. O tama bo, o motor khanjak ta, bono ang box tongna bujiya motor. Oh, bujiya gana. Aswk morok jasi. Oh, nwng khe mangsa chaya? Ang khe mangsa chajaya ta ba. Oh, da ko. Belai belai khe hambai. Acha, tamo koina nai khlaio. Chini Christian borok rok. Bo mothani kha dara? Tongke Biswabani. Biswabani ni na? Ngap kami? Para khe Satnala, North Tripura. Oh, nini mung khe? Ani mung khe Puranjoy Reang. Da, ako hambai do. Bahai kha, maimi rok. Maimi le thauha, betha mui pho thom no ha, o hai wngkha. Da kha hambai. Second time tongo. Bahai wngjakha dara mui rok. Mui rok bahai wngjakha sagra de. Sagra de. Toma para, toma parani kami. Seswa. Motha. Seswa motha. Biswabani. Biswabani. Oh, da belai belai khe hambai. Bahai wngjakha aro phaiwi program rok. Gospel Day. Belai khe hamjakha. Da ko hambai. Nini mung khe? Mung rok? Rokto Podo Jamatia. Oh, Rokto Podo. Yang sir ri khe? Ani mung khe Reverend Milon Kumar Jamatia. Oh, da belai. Udaipur ni hapha tongma khe Ambassa. Oh, da ko hambai. Biswabani. Oh, do, do. Chai tongbai. Sarok mairok bahai wngjak baikha, mai mui rok. Thokha le. Thokha, thokha. Thokha. Labra thokha. Labra. Tamo tamo mui rok ta? Wahan bo thokha. Wahan bo na? Dal, wahan, labra. Yang sar le. Buino la sago ang, nono tak sa khata. Mangso thokha belai. Thokha na? Ang khe moso yok jakha. Oh. Sama ba. Da. Eben thokha. Hingke gospel de bahai wngjakha? Belai kaham. Obo hai khe chini surinairokni thansa, thansani panda. Tini no ang first time nugo. Nai nai khang khe chini Kokborok cultural program. Alka wngthung tring, wngthung New Year, wngthung je stage performance tini nukmani, o suna kwrwi hai se, belai kaham rwchapmung rok. Okay, je arrange khainai rokno bahai na, belai, belai kaham obo, obo hai initiative belai kaham, chwng thansa khe obo hai khe inter denomination je chaitokmung naharjakmani abo belai kaham. Phiya ba jora kesepni bagwi Christmas laikha, bwskango New Year. Borok kisa ko phano ang khe belai tongthokjakha. Oro phai mamani bagwi belai kwpal kaham. Disturb khaimani bagwi hambai sir no. Pastor, omo actually textbook se do, leadership ni bagwi. Sir rok sai tongmai kha. Sir, mai thokha de, mai mui bahai kha. Mai thokha, mui thokha. Ang abai chao, belai no thokha. Very good. Da, hambai. Hambai. Rwliya. Mai mui bahai kha. Sir. Nangkha kothok khe sungha, o jaga sungnai rok ta. Thokha na? Chini Gospel Music Festival chini jara mami sungnai rok, aswk khe kothok khe sungkha. Belai khe kothok, ang khe se ma sasinai hai se, baksa sana kok kwrwi se de. Se ma sasinai. Sagra. Ta, toma mui rok bo. Tini khe. Tei labra bo tongo. Labra bo aswk khe dala mislo khe sungjak. Hai thung motor bai, motor sasi. O tama bo, o motor khanjak ta. Bono ang box tongna bujiya motor. Oh, bujiya gana. Aswk morok jasi. Oh, nwng khe mangso chaya? Ang khe mangso chajaya ta. Oh, da ko. Belai belai khe hambai. Acha, tamo koina nai khlaio. Chini Christian borok rok. Bo mothani kha dara? Tongkhe Biswabani. Biswabani ni na? Gop kami? Para khe Satnala, North Tripura. Oh, nini mung khe? Ani mung khe Puranjoy Reang. Da, ako hambai do. Bahai kha, maimi rok? Maimi le thauha, betha mui pho thom no ha, o hai wngkha mi. Da kha hambai. Second time tongo. Bahai wngjakha dara mui rok. Sagra de. Toma para, toma parani kami? Seswa. Motha. Seswa motha. Biswabani. Oh, da belai belai khe hambai. Bahai wngjakha aro phaiwi program rok, Gospel Day. Belai khe hamjakha. Da ko hambai. Nini mung khe? Mung rok? Rokto Podo Jamatia. Oh, Rokto Podo. Yang sir ri khe? Ani mung khe Reverend Melon Kumar Jamatia. Oh, da belai. Udaipur ni hapha tongma khe Ambassa. Oh, da ko hambai. Biswabani. Oh, do, do. Chai tongbai. Sir rok mai rok bahai wngjak bai kha, mai mui rok. Thoka, thoka. Thoka. Labra thoka. Labra. Tam tam mui rok ta. Wahan bo thoka. Wahan bo na. Dal, wahan, labra. Yang sir le. Buino la sago ang nono tak sa khata. Mangso thoka belai. Thoka na. Ang khe moso yok jakha. Oh. Sama ba. Da. Belai thoka. Hingke Gospel Day bahai wngjak kha. Belai kaham. Obo hai khe chini surinai rokni thansa. Thansa ni panda. Tini no ang first time nugo. Nai naikha hwnkhe chini Kokborok cultural program alka wngthung Tring, wngthung New Year, wngthung je stage performance tini nukmani, o suna kwrwi hai se, belai kaham rwchapmung rok. Okay, je arrange khainai rokno bahai Na, belai, belai kaham obo, obo hai initiative belai kaham, chwng thansa khe obo hai khe inter denomination je chaitokmung naharjakmani abo belai kaham. Phiya ba jora kesepni bagwi Christmas laikha, bwskango New Year. Borok kisa ko phano ang khe belai tongthokjakha, oro phai mamani bagwi belai kwpal kaham hai. Disturb khaimani bagwi hambai, sir no.